Bang, ora ada kabar. Iya, kita juga sama yang namanya orang Kan tua. kangen, Bang. Ya bukan lu doang, gua juga sama. Kita doain biar dia Ya Bang, sukses lu di makan sono. Beda, Bang, sama gua makan perempuan, Bang. Kangennya beda, Bang. Ntar gua kerjain lagi. Lah Bang, beda ini mah kan lain tuh, ganteng banget. Tadi gua udah bilang lu kalau niat ya niat babanya. Kangen, Bang. Ini Ya, bocah sabar, doain takutnya, baik. Bang. Takutnya namanya di kampung orang di kota, kita nggak tahu. Dia bagaimana di sono. Mudah-mudahan Masih dia kabar ora apa ora. Apa yang dia pengen di sono terkabul. Amin. Penting kita kan doain aja. Doain biar dia Ya, sukses. doain mang siang malam, Bang, ora putus-putus doa mas, saya mendoain terus. Wah, cuman kan kita nungguin ya, Bang, ini kok bocah ada kabar berdua. Sama, gua Masih juga hidup apa penasaran. Kagak, kita kan khawatir, Bang. Gua kepikiran bae emang. Kata gua nih Kepikiran, bocah. Kangen ini.